Дзӕуджыхъӕуы фылдӕр саразын хъӕуы хӕдтулгӕтӕн ӕрлӕууӕн бынӕттӕ. Ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыдысты республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгты радон ӕмбырды. Архайдтой дзы профилон министрадты ӕмӕ уагдӕтты минӕвӕрттӕ. Ӕмбырды архайджытӕ фӕнысан кодтой, хӕдтулгӕты нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ рӕзы ӕмӕ сын хъӕуы ӕрлӕууӕн бынӕттӕ скӕнын. Ныхасӕн ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы хыгъды ис 116 000 хӕдтулгӕйы, 98 000 дзы сты рог хӕдтулгӕтӕ. Фарста уӕлдай риссагдӕр у горӕты сӕйраг уынгты. Уым хӕдтулгӕтӕ ныууадзынӕн бынӕттӕ сты кадавар. Уымӕн аххосаг горӕты арӕзтады рӕстӕг хӕдтулгӕты нымӕц афтӕ кӕй сырӕздзӕн, ууыл ничи хъуыды кодта. Мэрийы минӕвӕрттӕ кӕртыты цалцӕг куыстыты фӕархайынц уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ саразыныл. Сӕрмагонд муниципалон ӕрлӕууӕн бынӕттӕн та ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕй. Фӕрӕзтӕ ис амалхъом адӕммӕ. Ныртӕккӕ семӕ ныхас кӕнынц. Ӕмбырды рӕстӕг ӕхсӕнадон кусджытӕ радтой профилон уагдӕттӕн амынддзинӕдтӕ. Но ключевая проблема – это Сӕйрагдӕр фарста адӕмы ахастдзинад кӕрӕдзимӕ, хъӕуы нымайын дӕ фарсмӕ чи цӕры, уыдоны. Иууылдӕр иу хатдзӕгмӕ ӕрцыдысты, хъӕуы агурын иудзинад ӕмӕ кӕрӕдзиимӕ ныхас кӕнын. Все пришли.